Lakha Kritrok Nomati constituency ke parlopon den Teron Samding be Langteng Teron Christian Basti lapen denarong araratuma phan ke panong pon Jal Jivan Mission pen Lakha isi den Teron pipe water supply scheme along an Phaikuni ni phai cricket homani IIT Madras team lapen Dokmuka anparta hawar ke hat PHE department officer atum humri damsi lang charidam Labangso Lakha isi Den Teron pipe water supply scheme along IIT Madras team lapen PHE Dokmuka lapen hawar ke hat department officers atuma phan denarong KCS zona hin pen Chengmuri lapen Jambali athon pen si kangthum kani padopon Halapu Lakha isi Den Teron pipe water supply along Jal Mitra lapen Rongasor atuma phan IIT Madras teams lapen PHE Dokmuka lapen hawar ke hat PHE department officer atum Jal Jivan Mission pen ke panong pipon alang radatum mesen pen junlong lema la so puthak karju pedopon halapu Jal Mitra abangpu ke klem ke dampon nangji arona tang ateng pen pachini pon aduntu IIT Madras team lapen PHE Dokmuka lapen hawar ke hat PHE department officer sa hin pen contractor Sonto Singbe aphan kachuru pajirpon Dongmukak pen sem singing ti karbing long life